Mae gyda phrotestwyr iaith a chynghorwyr yn glir I teimladau, mae Cyngor Gwynedd dan bwysau cynyddol I beidio a thorri bron I 100,000 o bunnau ar gyllideb canolfannau iaith y sir. Dyma'r gwasanaeth sy'n trochi plant yn y Gymraeg ar ôl iddyn nhw symud i'r ardal I fyw. Yn adnodd amhrisiadwy yn ôl ymgyrchwyr, cafodd cynnig I warchod y canolfannau I basio heddi gan y cyngor llawn, ond y cabinet fydd ar gair ola. O Gaernarfon, dyma Dafydd Gwyn. Y mochel rhag y glaw ymgyrchwyr yn cefnogi'r trochi a'i neges yn glir I Gyngor Gwynedd. Ni'n erbyn ar y cyngor I newid I meddwl am israddio y canolfannau iaith. Maen nhw'n gwneud cyfraniad holl bwysig i'r Gymraeg, mwyn bod plant yn cael y cyfle I ddod yn llwyr rhugl yn y Gymraeg ar ôl symud I Wynedd. Maen nhw'n gwneud cyfraniad yn hygol o bwysig a bydde'n drasiedi ac yn tanseilio strategaeth iaith ac addysg a siarter ysgolion Gwynedd petai newid yma'n digwydd. There's a corner of the UK where the children are not taught in English. Dro yn ôl, mi ddilynodd y rhaglen hon, daeth rhai o'r 7,000 o blant sydd I elwa'r canolfanna ers I hagor. Mae yna 5 I gyd yn ôl Gella a Phenrhyndeudraeth, Llangybi, Porthmadog a Chaernarfon. Ond gyda llai o arian o fai Caerdydd, mae Cyngor Gwynedd yn ei tron ymgynghori ar gynlluniau posib I arbed arian I docio bron I 100,000 o bunnau ar gyllideb y canolfanna. Mae cyfrifoldab ar Gwynedd I sefyll yn gadar yma yn y mater yma a sicrhau bod y drefn bresennol nid yn unig yn parhau yn cael ei hatgyfnethu o ddeud y gwir. Ac yn faes, wrth gwrs, lle mae Gwynedd I bod yn flingar ar hyd y blynyddoedd? Wel, hollol. Ymgyrchwyr iaith roedd y syniad I ddyn nhw yn 1983. Da ni yn wynebu newid iaith, dwi'n meddwl, yn arfedeg yn port o Gymraeg I Saesneg. Os di plant yn dod mewn o Loegr, bydd yn digwydd mwy fwy o'r Brexit, dwi'n meddwl. Mae rhaid ni cael adnoddau iawn i'w cymhathu nhw'n ieithyddol yn y gymuned. Dwi'n dallt yn iawn, mae Cyngor Gwynedd yn wynebu toriadau llym o Gaerdydd. Sech hynny, mae yna llinell coch, mae yna llinell yn y tywod, mae rhaid ni beidio I groesi fel cymdeithas. A llinell yna, dwi'n meddwl, ydy bod ni'n cadw'r Gymraeg yn iaith y gymuned yng Ngwynedd. Nid y protestwyr yn unig sy'n pwyso ar gabinet Cyngor Gwynedd, ddiwedd y pnawn fe bledleisiodd y cyngor llawn o blaid cynnig I warchod y canolfannau iaith a swyddi athrawon yno. Cynghorydd Alwyn Griffith, mi o'na welli anna. I'ch cynnig chi, ond ydych chi'n hapus efo'r hyn sydd wedi cael ei basio? Dwi'n sicr mae'r peth creiddiol mewn gwrannad bod y cyngor yn gwrthwynebu unrhyw newid i'r canolfannau iaith yn dal yna. Ac mae hynny'n holl bwysig o'm rhannu beth bynnag bod y canolfannau yma'n parhau wneud y gwaith arderchog gwaith gwirthiol mewn gwrannad. Mae'r byd I gyd yn edrych ar Wynedd oherwydd y canolfannau yma. Dwi'n gobeithio byddan nhw'n yn gwrando ac yn gweithredu yn unol a rymdeimlad yn y siambar y prawma. Bydd yr holl beth sydd wedi cael ei ddeud yn yr ymgynghoriad yn cynnwys beth sydd wedi cael ei ddeud heddiw yma gan y cyngor yn cael ei ystyried gan y cabinet mewn adroddiad felly. Felly, dos ar ddim penderfyniadau wedi cael ei wneud, ond pobl dwi wedi amlygu ydy yr penderfyniadau calad sy'n ni'n gorau cael ei cymryd. Chi, da ni'n mynd I ddisgrifio fanna. Y ffaith bod rhywun yn gofyn I chi, ai ti golli un law, pa law ti eisiau golli? Dyna ydy'r beth sy'n ni'n teimlo fel ar hyn o bryd. Mae'r toriadau yma yn erchyll. Yn bwnc llosg, mae disgwyl penderfyniad terfynol gan Gabinet Cyngor Gwynedd ar yr ail o Ebrill.